Mala mi detail ar mala ngani moro ni Rebecca. Lara ya mala ka jan gwad me ko ba lesson dong Thursday ba jabalat la na wan. La ko do ngai ji wo ci daga ya ke ni ti wote. Mene me ci ko la mat ke ngwa me. Kan ko no niam ba na mo ke pal mo to. Yana pal. Kon bom ji dial kon ye shukul so kon mi chang dal kan pin gwa din. Nere yor bin nyam do. Ka jan sa me ko wana yer yin ko. Rit ku tu gok, rit ku do bom bom. Riet dong go ne yedu. Ko bu gida be lep ko bu ne ka understand. Wadin ko kon gaat ko tungod ko mi ngi jine kon dia. Ko chika luara rwai ko chika jaga ja biga par ko gida. Ko ka rwai to lung lueng to bom bom ka din. Ko ki ko kenyin Canada. Jine mo ka pel ko bu ne ka ling. Gwati chika rwai to balatin tema. Ano mo chika yedu. Ko bang lwak ko baka lat kan mare. Tene ker gane bika walling to kwa din. Obo wara yene ken te jidi dial. Shudu ka riyo ngwar. Amen. Wa gad kwa chiloy de tet. Ko chaban ka yaka jan saame. Kot. Noko kon ka tego kon ken. Ku yobo kon. Ko tungwan tuwakan mi mon tam. Yiru wan jen ken. Kamu shalo ngot kon ko raj kon wala. Ngot kon ko buko rwan titiling. Lodo kallay ko. Yana goide. Ngoda mara mo kon. Ko ngoda mite kon ken. Ben bedara tikije. Bedara tijo kam da kono kod nini di. Ko jene bumi jen kede dia. Win mon wiko tok. Jesus ban very soon. But tiro do kam da kono kod nini di. Shwanga winit. Ray mara da kono kod. Ko namo. Wati jinun miyan dia loko tok. Jen budo na jena. Kam do yun kod. Ko let kon kukwita ka manda urar. Shukon let kukwita ka na me. Tam bore irwa yin kod. Chikon ngayo chikon quarter mi jiti chikon tok. Ka quarter mo raje. Ka prophecy. Kula prope ne te wal. Wani te chukot ngun. Te chugok te chagak. Ano ba ka ban lad ntama. Wani shada. Wani tulung lueng. Te hon li ye kod. Ajala ka lebo. Chukon ngaj kon di advantage chukon ka book Daniel. Daniel. Chutungwa long chakalat. Daniel kan revelation. Ka rwani yin gura wa chakalat. Men diyan kod la raja ka shane. Chane ngaj nika evangel. Kula taka Matthew ka Mark Luke. Gwan let Jesus tin. Kod chukon ngaj la raja ka shane. La raja ka parable. Rwani ka la ka lade. Sometimes chi jak ki kan ka understand. Kan lo tij belo nyo latka. Kore Bible ke liw. Kwan ngaj te ke symbol te cha yu. Te ke shane te cha yu. So ente me Thursday raja. An topic raja kon jangan Thursday. Te jene kon. En wone ne. Karwan te la latke. Chika te la latke ke symbol. Alo raja mukwen kon. Bana understand. Ka jan lade cha lade. Ki ete mulode. Mida kon ho interpret. Alo bana understand literally. Alo ka jan kwen kon je. Ki ete mi biye ko nyot kon jode. Lodo take rwani to la Bible ka use. To don't me use it a normal way. Lodo ne me dadiel. Ajan ko de lo goro na bana ngaj ko bana gwan ko. Ki bana pale. Bana ngaj ala gad ke. Kot. Chiji gwala ki chiji kware chika mo ka pale. Jan pale te ke Daniel. Mi la ka interpret. La vision baka interpret. Ka jan pale right to kot. Ka Daniel. Ka raja ka revelation. O raja ka leiti dit. Leiti ko represent ni kumini. Ni politics. Kalada ke la lay.
uh, but kun mungwa chawa bible chiro interpret karade bible chiro lat karade chiro look karade alo chiro ngi karade to mu kweni bible mi shi word mi shi jak chaga revelation tege lady chad chake chake le chale bier ki nyu kudun raja ba ke eagle raja ke lady dit dragon ladage so bala raj ba ke pew ka ba raj ke shek ka bala raj kare dazada kadi dial tono ke symbol to lono do chawu munguru wona ne bi ngach kan kel kuje guje wo rieda mo mi chana pew chana kare bible do no do kon ku throughout ko la pew use ni kala ko pew mi ko la bible chala ni pew ma kon te a symbol karaide walade ko bana ngai goro bana lo jog bana bana dial tin ko ti pew ko mention tin bana ji gwe ajan kazalik chake church miraje ke women ka revelation ni ko ne women ka revelation lo ne church lo do no lwako the same thing miraje ke desert lo do no ko jan bana bible bana ko understand ko goro ne ne ko understand ki bu ko ne lin so a lesson dan jin wi me chalara principle in prophecy ko in a book take ko chere men mi kan math men la take ganun ko la apply ke ka ganun de doesn't make sense mi ku ji ba wa de ji mo ke letter ko dong en math ko no use ke ngadni ke figure ci ko no use ke letter but ganun ba ladi wo ba la yo bu ko lo bala gon ni ken bi ko understand ki bi ko solve point ganun jen bi men blood be ko bari ala ka be ko interpret jen the same thing bible take a principle and prophecy take a principle take a symbol ke tulu ne ko mo raje ke ne mene ko na jolo de ne mene do kon ju ko goro bane ngach time to kontine de time jak te to wan to cha guk to cha kam jak to cha kam prophet ya ga jogo biya ko lep kenin tin jak ka kenin tin jak and point na me sometime mi cho ko na je en revelation kene Daniel te ti ngan ka lingte but men de larie kaman pala je che jen quarter me shi lo de te no shi wa ma kan ling ba ye ko bat che ko ne ba ling abung mumum la ko na gorob ko na avoid ki bu ko na lat gaga but ajen wede ne me ajen wede ne me ko to kon ka ni jak ti dial to ok tin ta ma shi lor kama ngi ko no ti dial tin cha kalat ni mu to ka america ta ti dial to cha kalat loro bana lo ka prophecy bana je kwen ko ci kon bu surprise ci kon bu dual ko yo ko alka so an be ti ka be lang in gan ma ta ko ne suppose school me e very important kamaran ka kot kara ngi dan ka roy kot so ajana be chum goje o wanatin lam na sama school am jakane kwene ka biye kot biye tiech and over you understand ka kan symbol to wi ko ngach be ka lat pinche ganu ne nyen ma da ko kan principle ten bi kwen ke do mi go kwen kan roi ne nyen gong ni ba easy one ne bi ka understand ko chi principle ken chi ngach ki chi tuk chi lodien chi ngach mi go kwen ne bi ya kwen wo kwen ne mi ngaji ko gor kona ka jan wato kontina en wona ne bana right kot bana ling so
aran bok da ja kwene be bas ndi chalatin baga kwen kan dial yom we ban ka o bana ja mat kel bana ka ba mat ana o menta ga jika menta nga bana ka mat ka ban ka understand ka men dini jeno bana yo ko bana tie ye ko bana tie ko bo kon lok ko ye ko jen ku dan la le ba ko bo kon lok ko bo kon understand chaman chala ta kon kan ndi jak gor ko wa ni ko gor ko ban ro tien ke ye ko ban ro tien ke bible sharan ke liu alo gwa njel kon gwa nyur kon ke liu ko goro bo kon mol ke bo kon tien ka jan ko la ra idano ko ci kon wala ce bi mala kon alat ka bane kam rar goro ba ta pon dan ko royni ke bana butin bana yentin mono ke member bas me jalar member bas lam ja moj mam rice me jal widu mi toji mi jejro mi te widu ka jan bulat ko bienen reido so ji loyde tet ko shan ti ka nyoga ya kel bu kot bete ka ya kel mene walen kono jeg next week gwa hana ba go ko pal ko ra jabu ko ni chukul so ta loy ka nga ka content loyde ke nem ko dino ne nyong ne rointe mene ko nyoga je ko din ka jan same ko din kon dia ko ne student yedu ngo jen bene ngeja ne lok ko din mo ne retien ji ko din wida ke le shara rajala ray to jada ray karada ko din ala jin in wate ne gang na karar ko chine bi dwal ne ko ko bon ko de al ci la tel mu dwal ne chine bi dwal le chine bi dwal ko re ko din chine bi dal tel bi ne shock ko din tel bi ne gay ko tel mu dwal ne ko de dial to ci la ne mo ne nga mrong kar wa ni ko din mo ne ga time ne nyuro ja ko no ay ko ne ko ko janjila ka ndamo ko janjila bodamo ko janjila ko damo ko de dial ba la tedo shuru go gat ko yengwara amen